Pi Hangjol, houbung mite hon an thah lop kanei diu ahin, video kahin bol ding ahin, pana pana chei thei, nei vetpi diu hin kahin ti uve. Housepi jong, housepi jong jao la. Hol mo mo. Makap, makap, kap le tong kap mo e. So ya. To keiho leng kho ka jao. To le ko. Changa hilai pi. Ngai pi ham le. Kolbu. Kolbu. Tui di he. Koi hin jong le akipe lou, la sa lou kati na. Chule, mipi jong adamcha tan ti chu chu asai kan chu langa ni um ahin, koi hin jong le. Gollhang el lang mipa jong le akipe lou. Mipi khohsah a ngai tua. Aum le, gapu hen, kati chu na. Hichun gollhang khat kipa um tah in ache, ama chu hung ding uva, mipi ngai uva, jala che, mipi mu cheh u te na. Gollhang ngai tah a, sei ngai tah a um chu nungah hoi tah a kimu re he. Ahin gollhang sei ngai lou, ama chu nungah tehse in kimu mai te. Tehse in kimu mai te hoi. Hichun kipa um lheh jeng in, chapau naopau chu mipi gelkhohna jal in, tui chu aga phulut ta, adamcha chan in naga don thei u hite. In palang a kon um e. Hichun, ipi jongle, kholanga lol mo ho chun, themcha khat avah jep me ti nalai uvin na. Themcha khat avah jep me ti nalai uvin, hia chu, chomkhat lengkhom ibol kit diu ahi nalai jin. Hichun thanom tah a kasei banga chu, tunia hi, iban te jeh a chu, tuna jao lou hi mi hamse na, avangse. Ahi chu, kei kalungdon matah khat chu, kum lhung ding ahitan, tuni chu na hung kai lou jong um nalai. Hiche ho hi, avangse ve. Hichun ipi hijongle, houbung a i um ahile, houbung kikhopna a jao. Na, kho a i um le, kikhopna a jao. Hichu hilou ahile, mi lungsetna, ahilou ahile, tia, lolhinna um thei lou. Hijong, hijong tin. Hichun tun kasei bangin, lasah chu hung kichai tan, tuhin koi tabang, tunia, hitabang, aya kasei banga chu, vannoi a hitabang mang thei lou tamtah. Why? Eihon iman thei uvin. Vannoi a hi tua hi toh ga nei lou, natong thei lou, tohna mun nei thei talou. Gal le tol jeh a, boi jeh a, mi tamtah um e. Ahin, eiho chu, Pathen in ilungset nalai uvin, damna jong ipe uvin, natoh theina jong ipe uvin, chule, toh gal jong imu uvin, tunin, hiche ho jouse Pathen a, ipuilut uvin, hiche ho ilom uvin. Hia chu mi hampha ihi uve. Nikhat ni le eiho jong hitabang imu lou nau nikho hung hi. Ahin tunia kipah thei lou, toh hamse, avangse. Hiche toh kilhon chun tuin, koi tabang ahoulim nom, kipa kasei nom. Phat hung chomkhat kahin hon ding. Hiche chu hung kichai le, hiche houlimna phat chu hung kichai le, lengkhom in ibol diu. Langa thil ho jong khu hung kituh pai pai ding ahi na. Hia chu lengkhom um that a nabol lou le, kasei banga chu, kholanga chu kichai te ati ta le, ibonchauva hiche houin sunga hi koiman aneh tah lou ding. In palanga ineh diu, ineh diu ni khat le, hiti dinga chu bol diu e. Hichun tun kasei bangin, kipa thusei nom, minu hijongle, mipa hijongle, tuni hitabang phat imu na chunga, musi si mo ilop theina chunga kipa thusei nom ho dingin phat hung chom kahin hon e. Iti, chule mana khantouna na kipah lou chu, thei lou chu kei. Ahivangin kakipah na, rasi kati. Inui thei diuva le, chang ka kai ni le rasi kati. Pathen lekhabu theng a Second Corinth bung 9 na chang 15 na chun, mitheng pol in thilpeh sei thei louvin Pathen thangvah. Jacob bung 1 na chang 17 ti chun ti san kai. Pathen in bangkim hi chunga kon ahi. Alim um thei lou ma ho lou hi pa kon a kum thei ahi. Pathen phattheiboh dan hi mihem in ajat jat a sim jou poi ti ahi. Eiho hin, ihinnau, ihu, ahilou le ithao, inei pau, imin a imu pau, sese eiho hi, aloupi dan hethei lou na chu. Hia khu Hebrai ana sutna jong khu Hebrew mite ho hethei lou. Nang leiset a natoh ga ho, ahilou le pha nasah a nabol ho jouse chu nangho a kona nalou ho ti ahi. Hia chun nisa hin, go le dai hin, chuteng le adang dang, mihem a dinga damtheina le muchi chu a dinga, lom phattheichanna aga soh thei chu, vana kona goti dai ti ho kon, aga an semdoh uva, asa le adam a kona hi, muchi ho hung kehdoh hi chu phatthei chu kakimu e. Ikeh le muchi a chang e te khat hi a, ahivanga iga tu lulu uva, chuteng le aphung lentah tah a sui a, aga kilou khom u, Pathen mihem te ingailut dan a, phattheichanna u, Pathen. Oho, ya kai kisai tai ti. na gollhang a ana dong thei tauvin. Ipi jong nabonchauvin na hung sung kha chu kei uvin lang. Nabonchauvin na hung sung kha chu kei uvin lang, achaina la khat isah diu. La khat isah diu phat uleh, kikhenna ding jong hita ding, anehna ding jong hita ding. Hichu upa pon taona man ding na. Chuteng le boncha in pangai potdoh diu, houin sung a vang neh phal talou ahi. Hichun, Chun hilanga hom ding chun, Pareng in ana gol un lang, mi khat khat a hung kitol ung kating. Kolbu, Changmai, Lengthei, khat khat kakilah uva le, akilah lah chu che pai pai jeng u te na. Tah doh chun i kinga le diu hitan tin na. Ipi jongle, Pathen lungset in, meisa lah a eiboipi u nute ho a konin, nehthei, donthei, taipi chu hitoh lhonin, Pathen thangvahna khat ana peu hitin, ibonchauva, kipah thanom tah in ana nehkhom diu tante o. Hallelujah, kakipah uve Pathen, tuni chanin naphattheina ho, tanglouvin kachang uvin, kakhopi ngahtu, kagamsung ngahtu, phattheibohtu nangma nahi jeh in kakipah in namin theng kathangvah in ahi. Tunin hitabang neiphattheiboh nau kum le lha kahi ching ding nasem toh lhonin, muchi tu phat laiya nakoma Pakai, aga nangma phattheina, ajat jat kachan theina diuva, katu kikon uva, thumna taona kanei ho, pha neisahpeh jal uva, agate ho phatthei neiboh uva, tunia Pakai hitabang, agate ho kapoh khom uva, chuteng le Hepa tunia hi nute ho a kona, hon hung hi toh lhon a Pakai semtup hung hi tah toh lhonin, nangma kahin vahchoi uvin, kahin vahchoi chai toh lhonin, hiche ho neh ding kahi tauvin, hiche kaneh diu hi, mihing khut sem a kona dammona thei lam kha jong le nangman, anei jouse dinga damthei nei a, kingailutna hija, lungthah thathah kaken nau, khovei lam teng le hitabang hi avel a, tuni sanga nunghing jo le, nunghing jo a nangma phattheina ho kana chan uva, nangma kana thangvah uva, nangma a kipa thu kana lhut uva, nangma loupi kana peh theina diuvin, kahinkho u ahin, chuteng le katoh diu katham diu ho ijakai kamalam a neikoi phatthei naboh kit nalai diu ngaichat. Tuni nachate hitabang phatthei neibohna chung uva kipah tah a nangma kavahchoi nauva, kabol khel ho, kasah khel ho, nangma neingaidam jong nang, tua kahin neh diu jouse u hitahsa lhagao a kadampi thei diu, kapi thei diu, malei sompi tah hicheng a chu eihuhhing ong pen, ka Jesu Christa mina nakoma kathum ahi. Nasupa na tha kila na, na la tha ki. Ano? Bol ha ha. Acha, acha. Ni, ni, thum, thum, kichai jong e. Ai ha. Len thei ho, len thei ho, apung kila thei ho. Cho, cho, cho. Ho he. Ba, ba. Ne khom ba jao nu na chun. Ko he no khot dim sian ki choi. Lai khot dim sian ko. Ne khot dim sian kam de kam au ki choi la. Nungah ho kila be thei ham. Tai changmai ne phat na.